Mok kan? Jogetnya kuwe, Mok. Jogetnya mantap ya. Ora mlaku.